La hayyun, la alimun, la qadirun, la muridun, la sami'un, la basirun, la mutakallimun fil haqiqati illallah. Indak nan hiduik, indak nan tahu, indak nan kuaso, indak nan bakandak, indak nan mandanga, indak nan maliek, indak nan bakato, pado hakikatnyo adolah itu nan diakuan, la ilaha illallah, la ilaha, la ilaha illallah, ndak tatantu aja doh. Mangko urang mangko lo. Manggaliang urang, manggaliang inyo. Nan digaliang urang sia? Duduak kaji. Ado tuntuik ka guru tu. Dipulang puruak ka paduasa. Dikurah diri awak. Aku kurah mangambalikan puruak ka paduasa. Mangambalikan nan kasa kapado yang aluih. Mamasuakan saruang ka dalam pisau. Anu tuan ka guru. Ini bisa saruang masuak pisau? Ha? Lai bisa saruang masuak pisau? Lai, tanyo ka guru. Jamaah tu bapak. Kalau ndak baguru, ndak ka bisa saruang masuak pisau. Bungo bakuliah ampek wujuik ilmu nur suhud, ampek alai jubah api angin aia tanah, anasir tubuah nan kasa, anasir a'yan sabitah tubuah yang batin, kito baok manyambah nan kasa nan batin, babuah isi sambah tu ampek pulo. Mano? Iman, Islam, tauhid, makrifat. Tu kaji awak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi ja'ala fis sama'il furuja. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. La nabiyya ba'da, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzubillahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Al-jami'atur rahama wal firqatul azab." Sadaqallahul azim. Puji dan syukur pada samo-samo kito aturkan kehadirat Allah, yang mano Allah pado siang kini masih malimpahkan kito rahmat dan nikmat, kudarat basarato iradat, sahinggo masih diagiah kito nikmat iman, sehat, basarato nikmat kesempatan. Alhamdulillah, sahinggo dapek kito hadir pado siang kini, yaitunyo dalam rangka manjalankan wirid nan diwiridkan oleh guru kito dari dahulu sampai saat kini. Mudah-mudahan langkah dan niat tujuan kito yang ikhlas manjadi amal ibadah bagi kito nan basamo. Babaliak kito dari ulaan ko dapek di awak limpahan rahmat dari Allah dan barakaik dari guru. Amin ya rabbal alamin. Kemudian, salawat dan salam samo-samo kito mohon kapado Allah agar disampaikan kapado arwah pucuak pimpinan umat sakalian dunia, parik paga kota Madinah, intan rohani di dalam sarugo, yang berkitelkan Habibillah, yang berbapakkan kapado Abdullah, yang beribukan kapado Aminah. Dilahirkan beliau Rasulullah di kota Makkah, diwafatkan beliau di kota Madinah, Nabi akhir zaman, kata Allah, yakninyo Nabi besar Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang mana beliau Rasulullah telah berhasil mambawa kito dari alam zulumat kapado alam nur, dari agamo jahiliyah kapado Islamiyah, sebagaimano yang kito rasokan pado saat kini. Kemudian, salam kehormatan ambo sampaikan kapado para guru-guru, para alim ulama, imam khatib selaku suluah bedang dalam nagari, para niniak mamak cerdik pandai selaku pemuka adat dalam nagari, teristimewa kapado seluruh jamaah yang hadir, ketek ndak tasabuikan dek namo, kok gadangnyo ndak taimbauan dek gala, umumnyo jamaah kaum ibu dan kaum bapak, jamaah kaum muslimin dan muslimat yang telah hadir pado kini ko siang, yaitunyo dalam rangka ziarah di bulan Sa'ban, atau labiah dakeknyo kito baco dalam rangka tajdidul iman. Memperbaharui iman kito kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab jamaah kaum ibu dan kaum bapak, kito selaku hamba Allah, kito selaku insan, kito sebagai manusia, kito marasokan nan iman kito ndak lapeh dari duo parakaro, yakninyo yazid wa yanqus. Kadang-kadang iman kito batambah, kadang-kadang iman kito bakurang. Kadang-kadang ibadah kito di awal waktu, kadang-kadang di akhir waktu. Kadang-kadang kito sumbayang, kadang-kadang indak. Jadi, mudah-mudahan dengan langkah dan niat tujuan kito ziarah di bulan Sa'ban, manjalankan wirid nan lah diwiridkan oleh guru kito dari dahulu sampai saat kini. Babaliak kito dari ziarah ko batambah taguah iman dan takwa kito kapado Allah. Amin ya rabbal alamin. Jamaah hadirin yang dimuliakan Allah, sebagai kato soal mukadimah salam, ambo cukupkan sedemikian, kito langsung sajo kapado inti pokok acara kito. Sebagaimano kehadiran kito pado siang kini mungkinlah menjadi wirid bagi kito satiok tahun, ateh namo wirid Andaleh, Sumbar, Riau, Jambi. Satiok di awal Sa'ban, satiok tahun kito barangkek dari kampuang, dari rumah manuju kito ka Ulakan. Niat dan tujuan kito ka Ulakan, tak lain tak bukan menziarahi guru dan manjapuik barakaik guru. Kan iyo ko niat dan tujuan kito, Pak, Bu? Rahmat daripado Allah, syafaat daripado Nabi, barakaik daripado guru. Jadi, sabalun kito mancaliak pakaian baliau, yang mano di dalam pakaian ko sacaro lahiriahnyo mungkin baju kupiah Al-Quran nan ka kito caliak, batinnyo bana kito mancaliak pakaian kito. Di apo-apo hikmah, apo-apo kiasan yang tersirat nan takanduang di dalam pakaian guru kito Syekh Burhanuddin, hendaknyo iko pulo nan ka kito pakaian ka dalam diri kito, ka dalam kehidupan kito sahari-hari. Bak kecek kaji kito, hiduik nan ka kito pakai, mati nan ka kito tumpang. Jadi, pado siang kini ko, sabalun pakaian dibuka, mungkin ado jamaah kito nan baru. Banyak dak? Mungkin banyak nan baru. Di sabalun pakaian ko kito buka, alangkah eloknyo kito baco agak saketek riwayat sejarah Al-Mukarram guru kito Syekh Burhanuddin. Sebab jamaah kaum bapak, sejarah tu sangat penting. Kalau ndak tantu dek awak sejarahnyo, tantu ndak tantu lo jajak nan ka kito tikam. Dengan adonyo sejarah yang kito jadikan ilmu, sahinggo sampai saat kini pertalian tu ndak putuih. Jadi bagi nan baru, mungkin untuak mengetahui, bagi nan lamo ka ganti-ganti lupo maingekan. Jamaah hadirin yang dimuliakan Allah, beliau Al-Mukarram guru kito Syekh Burhanuddin Ulakan dilahirkan di Nagari Tuo Pariangan, Kabupaten Tanah Datar. Ayah beliau bernama Pampak Sati Karimun Merah basuku Koto, ibu beliau bernama Cukuik Cati Bilang Pandai basuku Guci. Ketek banamo Si Kandon. Beliau lahir pado tahun 1026 Hijriah. Kiro-kiro 1609 Masehi. Kemudian, jamaah kami muda ko bapak, samaso ketek Kanun kecil di nagari tuo Pariangan, ndak ubahnyo seperti kito manusia biaso. Nyo suko bamain, bakawan dengan samo gadang, dan suko mambantu urang tuonyo dalam babugalo dan batani. Nah, pado usia beliau di ateh 10 tahun, beliau ko sering dibawa oleh ayahandanyo untuk belajar tentang ilmu kedikmaan atau ilmu kebatinan kapado seorang bujaran Arab yang turun dari India mamijak kaki ka bumi Minangkabau. Beliau bernama di dalam tambo sejarahnyo I Lapai. Dari I Lapai itulah beliau belajar akan ilmu kedikmaan atau ilmu kebatinan. Dari I Lapai itulah beliau tahu dan mengenal akan Islam itu. Kemudian I Lapai ko maagiahan gambaran kapado si Kanun bahwa ado urang yang lebih alim, lebih paham tentang seluk-beluk Islam, beliau adalah Yahyuddin Abdul Arif. Itu menurut riwayat sejarahnyo. Kemudian, jamaah kami muda ko bapak, pado tahun 1041 Hijriah, beliau ko sepakat dengan keluarga untuk hijrah dari darek turun ka rantau, dari nagari tuo turun beliau melewati Batipuah, belok kida ka Malalo, kemudian dari Malalo nyo ilian Sungai Batang Tapakih, tibolah beliau di suatu nagari nan banamo Sintuk Lubuak Aluang. Di situlah beliau tingga, di situlah beliau bakarajo wakatu ketek babugalo kabau. Jamaah hadirin yang dimuliakan Allah, pado suatu maso, di saat beliau ko babugalo kabau, hilanglah kabau beliau. Kemudian dicari kabau nan hilang dengan pedoman kama aia karuah ka situ arah perjalanan beliau arahan. Di sikolah beliau bertemu dengan Yahyuddin Abdul Arif atau lebih dikenal dengan Syekh Madi, Syekh Madinah. Di katiko beliau ko mancari kabau, Yahyuddin Abdul Arif Syekh Madinah ko sadang mambangkik tapaknyo di dalam sungai, nyo mancari kabau, batanyolah kapado Syekh Madinah, "Ado nampak barang taranak ambo lewat di siko?" Pado saat itu, lain tanyo, lain jawab. A kato Syekh Madinah, "Wahai anak mudo, urusan barang taranak kabau ko nan ilang kito balakangan dahulu. Kok lai namuah manungguan den gak sabanta, gadang dari kabau bisa dapek diam." Tu kato Syekh Madinah. Jadi, ditakunlah langkah, diparhatikan Syekh Madinah ko tadi sadang mambangkik tambaknyo. Di tambak nan nyo pasang tu bukan jalo seperti kini, parapah karambia. Katiko parapah karambia ko nyo bangkik dari sungai ka tapian, sagalo lidih nan ado lah panuah basusun lauak, jamaah kami muda ko bapak. Di sikolah beliau tacangang, mako di sikolah tumbuh keinginan beliau untuk belajar dan baguru manuntuik kapado Syekh Madinah. Tu guru nan partamo dari Al-Mukarram guru kito Syekh Burhanuddin Ulakan. Menurut riwayat sejarahnyo, Pak Gok, yang Syekh Madinah ko, beliau ko datang langsung dari Madinatul Munawwarah. Atas perintah gurunyo Ahmadul Kusasi, diagiahlah beliau perbekalan duo boto, nan ciek boto baisi tanah Madinah, nan ciek boto kosong. A kato Syekh Ahmadul Kusasi, dima boto ko nanti samo barek, boto nan baisi tanah Madinah dengan boto kosong engkau timbang, di situlah tampek engkau mamijakan kaki untuak dakwah. Indak di ateh, indak di bawah, indak di suok, indak di kida. Banyak meliputi sekalian aia. Apa dia tu? Wallahu muhitu lil alamin. Baramulo Allah meliputi sekalian alam. Tujuan tauhid tu di sinan. Bungo bakulih duo, hablum minannas dan hablum minallah. Bungo bakulih tigo, tauhid kito tigo. Yang partamo tauhid af'al, nan kaduo tauhid sifat, nan katigo tauhid zat. La fa'ilun, la sifatun, la maujudun. Indak ado nan mampabuek pado hakikatnyo parbuatan Allah, mancaliak kapado alam mako tampak zat yang manjadikan alam. La sifatun fil haqiqati illallah. Indak ado yang mampunyai sifat pado hakikatnyo sifat Allah. La hayyun, la alimun, la qadirun, la muridun, la sami'un, la basirun, la mutakallimun fil haqiqati illallah. Indak nan hiduik, indak nan tahu, indak nan kuaso, indak nan bakandak, indak nan mandanga, indak nan maliek, indak nan bakato, pado hakikatnyo adolah Allah. Itu nan diakuan, la ilaha illallah, la ilaha, la ilaha illallah, ndak katantu aja doh. Mangko urang mangko lo. Manggaliang urang, manggaliang juo. Nan digaliang urang sia? Duduak kaji. Ari tuntuik ka guru tu. Dipulang puruak ka paruasa. Dikurah diri awak. Aku kurah mangambalikan puruak ka paruasa. Mangambalikan nan kasa kapado yang aluih. Mamasuakan saruang ka dalam pisau. Aduh, ka guru. Ini bisa saruang masuak pisau? Ha? Lai bisa saruang masuak pisau? Lai, tanyo ka guru. Jamaah tu bapak. Kalau dak baguru, dak ka bisa saruang masuak pisau. Bungo bakulik ampek wujuik ilmu nur suhud, ampek alai jubah api angin aia tanah, anasir tubuah nan kasa, anasir a'yan sabitah tubuah yang batin, kito baok manyambah nan kasa nan batin, babuah isi sambah tu ampek pulo. Mano? Iman, Islam, tauhid, makrifat. Tu kaji awak. Bungo bakulik limo rukun Islam. Bungo bakulik anam rukun iman. Bungo bakulik tujuah sifat Allah Ta'ala tajali ka dalam tubuah kito yang batin tujuah. Mano? Hayat, ilmu, kudarat, iradat, samak, basar, kalam. Ha, kecek kaji awak, man arafa nafsahu, faqad arafa rabbah. Man arafa rabbah, faqad fasadal jasadu. Siapa yang mengenal akan dirinyo, berartinyo mangana akan Tuhannyo. Dikanalah hayat, ilmu, kudarat, iradat, samak, basar, kalam nan ado, bukan awak nan punyo. Sia nan punyo? Allah Subhanahu. Kalau ndak Allah manggil kito kuaso, kalau ndak kahandak dan kuaso Allah, ndak kan bisa awak tibo di siko, Pak. Baitu duduak kito di dalam hakikat kito. Nampak rumah, nampak urang tukang. Mancaliak nan banyak, wujuik nan satu, pamandang nan satu, tampak nan banyak. Duduak hakikat makrifat tu di sinan. Man arafa rabbahu faqad fasadal jasadu. Siapa yang betul-betul mengingat akan Rabbnya, akan Tuhannyo, sia nan batul-batul ingek kapado Allah, dak tapandang dinyo sangka pun lai. Faqad fasadal jasadu, maka sasungguahnyo binasolah tubuahnyo, dak tapandang dek awak sangka, nan tapandang buruang samato-mato. Duduak pahaman sinan. Bungo bakulik salapan, tinggi sarupo salapan. Bungo bakulik sambilan, lai mamakai aia sambilan, takalo mayat dimandian di kampuang kito. Nan talatak di sambilan galeh atau sambilan cawan, lahiriahnyo aia sumua, aia talago, batinnyo bana Al-Kautsar, nan tarabik daripado Nur Muhammad, nan barasa daripado Nur Allah, siriah dipulang ka gagang, pinang dibalian ka tampuak, dibaco doa lakek kurah, lima asa aia kama pulang aia kama kambali aia. Anu duduak dalam kaji awak dek ko jamaah Bapak. Lakek aia sambilan ko kapado si mayat, itu hakikatnyo menghantarkan si mayat kapado Zat Allah nan Maha Suci. Kalau ndak lakek aia sambilan ko kapado si mayat, si mayat babaliak pulang ka dunia jadi hantu. Tu kecek dulu. Jadi kalau ndak ado pakai aia sambilan, nanti lo jadi hantu padahal. Tu kaji aia sambilan. Adik video saya murah ni dah dulu. Dek paja urang Muhammadiyah ado tu, Pak. Nah. Kemudian bungo bakulik 10, jumlah Jumlah kutuik baju nan partamo tu nan tampek 10. Pakai nan 10, buang nan 10. Nama nan ka awak pakai? Sifat Rasulullah nan takanduang di dalam A'yan Sabitah tubuah kito yang halus. Mano? Sidik, kamil, amanah, fatonah, khusyuk, tawaduk, ridho, sabar, panasiah, panyayang. Nama nan ka kito buang? Sifat Abu Jahil nan takanduang di dalam sumangaik. Mano? Gizi, kitman, khianat, baladu, riya, sum'ah, hasad, takabur, lobo, tamak. Itu yang harus kito buang. Takhalli, tahalli, takhalli, dan tajalli. Mengosongkan, buang sifat-sifat Abu Jahil di dalam kalbu kito. Buang sifat-sifat Abu Jahil dalam ati awak. Gizi, kitman, khianat, baladu, riya, sum'ah, hasad, takabur. Lai tahu hasad ko? Hasad tu dengki, SMS, susah mancari urang sanang, sanang mancari urang susah. Urang bali Honda awak ndak nengok, urang bali Fortuner baru awak ndak nambah lalok. Tu panyakik ati nan babayo. Urang maambiak ruko batingkek, awak masuak rumah sakik. Laki urang ndak pulang, urang mandoa salamaik rumah awak. Ko ndak elok ati paja tu. Kok ado itu campaan tu di dalam ati awak, awak pakai sifat-sifat yang terpuji. Takhalli, tahalli, tahalli, takhalli, tajalli. Mengosongkan, buang sifat Abu Jahil, masukkan ka dalam kalbu awak sifat-sifat Muhammad. Katiko dalam kalbu awak lah bersemayam sagalo sifat-sifat yang terpuji, sifat-sifat Muhammadiyah, kalbu kito manjadi nur, manganduang cahayo. Katiko hati awak bacahayo, insya Allah, Pak, Bu, mato hati tabuka. Apabilo mato hati lah tabuka, khusyuk awak dalam baribadah, naiak sampai makrifat kapado Allah Subhanahu. Di kesimpulannyo, apo? Paralu kito jago hati kito. Jamaah hadirin yang dimuliakan Allah, kito ambiak kesimpulan. Langkah dan niat tujuan kito datang kamari satiok tahun, mancaliak pakaian guru, lahiriah, baju, kupiah, Al-Quran, kabek pinggang nan kito caliak, batinnyo bana kito mancaliak pakaian kito. Apo-apo hikmah, apo-apo kiasan yang tersirat nan takanduang di dalam peninggalan guru kito Syekh Burhanuddin, hendaknyo iko nan ka kito pakaian ka dalam diri kito, ka dalam kehidupan kito sahari-hari, bak kecek kaji awak, hiduik nan ka kito pakai, mati nan ka kito tumpang. Mudah-mudahan pangajian barakaik kapado kito nan basamo. Amin ya rabbal alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pacar yang mamaknya. Supi, kau ni tak mungkin lah. Bahan hitam, ha? Tapi pakai itu juga, pakai itu ada. Pakai. Ini dia pakai itu. Tapi nanti tu, nanti tu ni. Aduh, bahan pun ni sudah hitam banyak. Ini tutup, maksudnya, Quran, Quran ni. Sudah kalua lai, wang sudah kalua lai. Kalau sudah tu kalua, yo. Apa awak tu? Tak amuah, tak panyambar, tak masuk tu. John, John. Dah lah. Dah lah. Alah. Dak buliah acok-acok doh, Kak. Alah, sakali-sakali lah. Lah, sudah, kalua lah lai. Alah. Alah.